Kembali di Oton TV. main apa ini? Play-Doh. Tunggu aku. Ini Play-Doh kalau kamu mau. Nih. Oh, Play-Doh. Thank you. Ini siapa ini? Alifa. Oh, Alifa. Ini apa ini? Play-Doh. Itu jadi apa? Jadi cacing. Kok cacing? Mie ya? Noodle? Ozil mana Ozil mainnya? Sama satu lagi dia. Oh. Satu What lagi. is that? Satu lagi ini sama dia. Nih. We making Play-Dohs. Banyak boneka. Let's go install it. Vanilla. Ayam mau bikin apa? Makan. Oh, makan. Hey. Jangan dong. Rusak dong. Coba lihat itu Play-Doh boxnya. Itu isinya apa aja Play-Dohnya, Dek? Box itu tuh, box itu. Bukan itu gambarnya boxnya. Nah. Balik. Oh, ini cetakan. Noodle. Fando ya. Fando. Bikin apa saja? Makanan. Ini apa? Oh, buat cetaknya. Ini apa namanya? Ayo makan. Karena nyetak tuh. Ini juga strawberries, grape, and orange. Ini apa? Fish. Oh, inian. Ini mah dinosaur. Kok bukan makanan ya? Ini. Oh, ini buat Play-Doh, buat noodle. squeezing. Kayak cacing. Kayak cacing. Noodle itu noodle mie. Enggak, ini cacing, makanan cacing. Apaan? Makanan cacing. Makanan cacing. Ya, benar. Makanan cacing. Ya, ini dia. Ada yang lain masa itu doang mainnya? Ya. Itu mah nggak habis. Aku udah dibuang. Oh. Jangan begitu. Mau dimain. Kok disuruh? Oh, there's a duck. There's a duck there. Nah. Nih, ada apa yang bikin? Ada apa yang bikin? Ada satu lagi pun. Mana human tadi? Apa nih? Ada human sini tadi. Ini cetakan juga. Apa yang namanya kalau cetakan bahasa Inggrisnya? Molding. Ada ini. Oh, tunggu, ada satu lagi pun. Terus satu ini lagi ada dinosaur. ada orang pun. Ini. Ini apa? Kelinci. Rabbit. Ini Thai butterfly ya. Butterfly. Thanks for watching. Bye bye. Udah ya. Masih belum. Botak bobo yuk. Jam berapa nih? 9 o'clock. Ayo kita bobo tuh, si kakak lumayan. Oh, that's for watching. Thank you for watching. Dari Alifa, goodbye. See you later. Mana dari Alifa? Alifa, goodbye. Goodbye with Play-Doh. Gini dong, gini. Mana ini tangannya? Dadah. Dadah. Sama Play-Doh juga. Dadah. Ada.